ke dula fa boagisading fa thabeneng fa bagaetsho jaanong ke be ke tla jaana ke tla go bona se motsadi wa ngwana a se llelang fa jaana ga ke tla go tsena fo ngwaneng mo fa ne a robetse teng fa ke fitlhela ngwana o a namaletse fa jaanong ke be ke raya motsadi o ke mmona ke re tota jaana ga go ntse ana mago batera a tumela fa ka gore jaanong ke dilo tsa mapodisa tlhogo ya gagwe ne e lefa ne e robetse fa jaanong a namaletse kwa maoto a lefa mme yana ga re mmona ana ga ne a sa tswala sepe gotle a sa tswala sepe fa go lebega a na a tswa kwa a tla go na le phatlhakele ko neng ba tswa teng be ba tla jaana a be ba fela fa a ba fela fa bogolo jwa mantswe a kgothatso a ne a ikaegile thata ka maitseo a bana ka kakaretso go akaretsa le ene modiri wa ditiro tse jaaka e le ngwana. Amogelang o ne a sa reetse batsadi ba gagwe gonne go ya ka mama gagwe a re o ne a le ka go mo kgalemela matsatsi le matsatsi a mora a re wa ko next door kante ene o ya ko boyfriend teng ba go nwa bojalwa.